Ngalu Petara kena sebedau ngirup ai pengayu. Jadi gaya kami ngintu ba rumah rayu nang ngalu ditu. Bala nembiak rebak baru.